Un saludo, mi ke duna un felis atardi na es momentunan aki kaminda nos ta ban den un otro estudio di e Palabra di Dios. Nos ta bai trata un tema di gran importansia awe. E spiritu di profesia. Ta sumamente importante pa trata e tema aki pa asina nos por mira e balor i e importansia di esaki. Pero manera semper nos ta kuminsá ku e palabra, kuminsá ku e palabra di Dios, nos ta bai den un palabra di orashon. Danki Tata un bia mas pa bo grasia, bo miserikòrdia bo tini pa ku nos. Danki pa un oportunidat mas ku nos tini, Señor, ainda den pleno libertat, nos por presentá Bo Palabra, bai den studio di Bo Palabra, Señor, i abo, Señor, habri mentenan ku ta mira, ku ta skucha, i duna komprendementu, Señor, di Bo Palabra. Asina, Tata, nos por pone nos di akuerdo ku Bo Palabra, ku akuerdo ku Bo bos, Señor, segun Bo ta papia na nos, pa nos por wòrdu prepará pa Bo Reino ku ta bai bini pronto. Tuma, Señor, e programa aki na es momento aki completamente bou di bo guia, laga bo Spiritu Santu papia atraves di mi lepnan. Mi ta pidi Ema danki ku pordon di nos pikanan, den nomber di Hesus. Amen. Awe mi ta bai papia e importancia di spiritu di profecia. Segun Revelacion diesnuebe dies, e ta bisa nos lo siguiente. Revelacion diesnuebe dies ta mustra nos akinan, nos ta lesa ku koutela pa nos por kapta kiko Dios ta bisa. Akinan e ta bisa kaminda, I mi a mira, i mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é. Esta Juan riba e isla di Patmos. Ora e angel a presentá, el a tira su kurpa abou pa adorá e angel. Pero, e ta sigui bisa, I e angel aki, el a bisa mi, a bisa Juan, No hasi esei, no kai abou pa adorá mi. No hasi esei, mi ta un ko-sirbidor di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Nos por abarká hopi kos den e versíkulo aki, pero awe nos ta bai trata e importansia di e spiritu di profesia, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ta sumamente importante pa nos kapta esaki i komprondé kiko Dios ta mustra nos tokante di e spiritu di profesia. Kiko ta? Anto ora nos ban sigui analisá. Segun ku nos a ban sigui analisá, e ta mustra nos akinan ku den Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo, Kristu a papia na su iglesia pa medio di profetanan. Tantu Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo, Hesus a papia ya pa medio di profetanan. Ora nos mira dos Krónikanan binti binti, por ehèmpel, e ta bisa nos lo siguiente. Dos Krónikanan binti binti ta bisa, I nan a lamta mainta trempan i a sali bai na e desierto di Tekoa. I ora nan a sali bai, Josafat, e momentu ei, a para i a bisa, Skucha mi. El a yama atenshon di e pueblo, anto Josafat di ku nan, Skucha mi. Anto ora el a bisa nan, Skucha mi, e ta bisa, O Huda, skucha mi, o Huda, habitantenan di Jerusalèm. Anto e ta sigui bisa, Pone boso konfiansa den Señor boso Dios, i boso lo ta stablesí. Ora el a bisa pone konfiansa den boso Dios i boso lo ta stablesí, el a sigui papia. Anto e ta sigui bisa, Pone boso konfiansa, ya, den su profetanan i prosperá. Ke men di den un palabra, den otro palabra, Dios ta papia ku su pueblo atraves di su profetanan. Dios su palabra t'ei Dios ta komuniká ku nos i Dios tin su profeta pa sigui komuniká ku su pueblo. Anto nos ta ban sigui analisá e importansia di esaki. Den Amos 3:7 ta bisa nos por ehèmpel, Seguramente, ta duna nos e garantia, seguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidornan, e profetanan. Ke men di e profeta ta sumamente importante pa Dios, pasobra Dios ta sigui komuniká pa komuniká ku su pueblo atraves di su profeta, pasobra su konsehonan sekreto e ta revelá nan na e profetanan, anto e profetanan ta bin komuniká ku e pueblo. Ke men di e profeta ta importante? Sí. E testimonio di Hesus ta importante ku ta e spiritu di profesia? Sí. Ya, dikon? Pasobra Dios a stablesé nan. Awor, segun ku mi ta sigui kana, den Dos Pedronan unu diesnuebe e ta bisa lo siguiente, I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa. Nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, komo na un lampi ku ta lusa den un lugar skur, te ora dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Ke men di un profeta ta sumamente importante pasobra Dios ta usa su profetanan pa sigui komuniká ku su pueblo. Ke men di otro palabra, E profeta su presencia memey di e pueblo, pasobra Dios ta spierta e pueblo, anto tur e strategianan cu e enemigo ke bin cune pa cue e pueblo cabes abou, e profeta ta avisa e plannan di e enemigo delanta na e pueblo di Dios pa asina e pueblo no cay den e trampanan aki. Anto ora nos ban sigui mira. Dos Pedro na unu 20, e ta bisa, Ma komprondé esaki promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal. Ya, pasobra ta Dios ku a duna esaki, un ta hende mes ta bin interpretá loke ku e kier, sino ta Dios ku ta revelá esaki atraves di su profeta. E ta bisa nos den Dos Pedro unu 20, Pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di e boluntat di hende, Ma hòmbernan santu, esta hòmbernan apartá ku Dios a apartá, hòmbernan santu di Dios a papia, inspirá dor di spiritu santu. Ke men e spiritu di Dios a hinka den nan, ya, pa asina nan por a skibi esakinan. E importansia di e spiritu di profesia. Nos tin e Palabra di Dios i Dios tin su profetanan ku e ta usa. I den e último tempu, den e último oranan aki Dios tin su profeta tambe ku el a pone den su pueblo pa spièrta e pueblo ya di tur e strategianan di e enemigu i tambe di tur e moveshonnan ku tin den e último ora aki, ya e pueblo di Dios sabi presisamente kiko ta biniendo I kiko ta bai pasa? Dikon? Pasobra Dios a revelá nan kaba atraves di e profeta. Anto ora nos sigui analisá, Hebreonan unu unu ta bisa, Dios, despues ku el a papia hopi tempu pasá ku e tatanan pa medio di e profetanan, na hopi okashon i na vários manera. E ta sigui komuniká, e ta bisa, versíkulo 2 di Hebreonan, Den e último dianan aki a papia ku nos pa medio di su Yu, kende el a nombra komo heredero di tur kos, pa medio di kende tambe el a traha mundu. I e, esta Hesus, ta e resplandor di su gloria i e representashon eksakto di su naturalesa. i ta sostené tur kos pa medio di e palabra di su poder. Despues ku el a hasi purifikashon pa pikánan, el a sinta na man drechi di e Mahestat den e alturanan. E siñansa impartí pa e don di profesia tin nan orígen, tin su orígen ya den shelu i nan ta e bos di Dios na su pueblo. Señor a duna e don aki na su iglesia pa respet'é i obedes'é, i e ta yega na nos bou di direkshon di Spiritu Santu. Ke mende ta Dios ku a duna e don aki, anto el a wòrdu duná pa respet'é i obedes'é. Ya pasobra ta Dios ku ta sigui komuniká ku su pueblo atraves di su profetan. Ora nos sigui analisá Revelashon 12, 17, ta mustra nos esaki bon kla. Kaminda ta bisa nos den Revelashon 12, versíkulo 17, e último buki di Beibel, ta bisa lo siguiente, I e dragon, esta diabel, tabata ta furioso riba e muhé, akinan e muhé den profesia ta representá iglesia, e tabata ta furioso riba e iglesia di Dios. Anto e ta bisa nos, I a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, esta e dragon. Kendenan? Ken ta e restu di desendientenan? Kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Dos punto sumamente importante ku ta wòrdu mustrá akinan den e Palabra di Señor, e ta mustra nos e restu di e desendientenan di Dios, ya nan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Dos puntonan clave cu e enemigo ta furioso riba dje, ya cu e dragon, esta diabel, ta furioso pasobra nan tin e mandamentunan di Dios i e testimonio di Jesucristo. Anto e dos puntonan nos mester comprende le bon cla pa nos sigui e liña cu Dios a establece pa nos gana cune. Anto ora nos por mira, e ta bisa den Revelashon 19, 10, I mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é, esta Juan ta bisa, i el a bisa mi, No hasi esei, mi ta un ko-sirbidor di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ta p'esei ta sumamente importante pa nos rekonosé e spiritu di profesia i komprondé ken Dios a usa den último ora komo e profeta di dje pa spièrta e pueblo di dje. Anto mi amigunan, mi ke bisa bo na es momentunan aki, tur loke ku ta sosodiendo ku e mundu aki, e pueblo di Dios sabi presisamente kiko ta biniendo i ku tur e moveshon di e aliadonan di e mundu aki ku ta moviendo ku stratégikamente ya e pueblo di Dios sabi kiko ta pasando pasobra Dios a revelá esakinan tur atraves di su profeta. Por ehèmpel, promé ku nos sigui kanda akinan, mi ke dis mustra algu sumamente importante loke ku tabata pasa. Den Dos Reinan, kapítulo 6, versíkulo 8 adelante, mi ta dis lesa un parti kòrtiku. E ta bisa, Na e momentu ei, Eliseo ta kohe e sirionan den trampa. Eliseo tabata un profeta di Dios. Anto Dios no ta hasi nada, segun Amos 3 7, sin ku revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan e profetanan. Kiko ta pasa akinan? E rei di Sirio tabata ta formando un komplòt pa bai ataká Israel. E rei di Sirio a yama su guardianan, splika nan e strategianan ku e ta bai hasi pa kue Israel den trampa. Pero komo ku e pueblo di Dios tin un profeta, anto Dios ta komuniká direktamente ku e profeta. Anto e profeta ta avisá e pueblo di Dios. Anto kiko ta pasa ora e rei di Sirio a traha su strategia kon pa bai stashoná pa ataká Israel pa destruié? Dios ta komuniká su su konsehonan sekreto. A spièrta e profeta Eliseo, i Eliseo a avisá e rei di Israel. Anto promé ku e sirionan a yega stashoná, ya e pueblo di Israel tabata stashoná einan kaba. Anto e ta bisa nos den Dos Reinan, kapítulo seis, versíkulo ocho, e ta bisa, Awor, rei di Siria tabata hasi guera kontra Israel. I el a konsultá ku su sirbidornan, bisando, Na tal i tal lugar mi kampamentu lo ta. I e hòmbernan di Dios a manda respondi pa rei di Israel. E hòmber di Dios a manda respondi ku ta Eliseo, e profeta, bisando, Tene kuidou pa bo no pasa e lugar aki, pasobra e sirionan ta baha bai ayanan. I rei di Israel a manda su hendenan na e lugar di cual e homber di Dios a cont'é, asina el a avisá di avis'é di manera cu el a protehá su mes aya mas of of dos bia mas. Anto ora e rei di Sirio haña sa esaki el a bira furioso. El a manda yama su sirbidornan ku el a papia kuné den kamber na sekreto. E di ku nan, Ta kua di boso a apspierta e rei di Israel di e strategia aki? Nan di kuné, No ta nos niun, sino Eliseo e profeta. Ke mende pa nos mira e importancia di e profeta. Anto Dios tin su profeta den ultimo tempu aki. Ya e pueblo di Dios sabi tur e movecionnan di e aliadonan di mundu aki unda nan ta bai yega. Dikon nos sabi esaki? Pasobra Dios a revelá esaki atraves di su profeta. E profeta di Dios no ta asuntu pa neglishá, sino e ta kana huntu ku e Palabra. E testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ta sumamente importante pa nos pone atenshon na dje, si nos ke sa stablesí i si nos ke prosperá. Anto Señor ta sigui bisa. Señor ta sigui mustra nos. Señor a primintí e don di profesia na e último iglesia ku ta warda e mandamentunan di Dios. I den kumplimentu di e profesia aki, Señor a lamta e don aki bou di su pueblo. Mi amigunan, no tin nada skondí pa e pueblo di Dios. E pueblo di Dios ku ta siguiendo e liña manera Dios a stablesé, tur kos a wòrdu revelá i nan sabi presisamente kiko ta biniendo. Ku tur e manera ku e aliadonan ta buskando manera pa forma un union mundialmente, e pueblo di Dios no ta partisipá meimei di dje. Dikon? Pasobra es ya e sa kaba kiko ta bai sosodé. Sumamente importante. Amos 3:7 ta bisa ku Señor no ta hasi nada sin ku e revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan, e profetanan. Sumamente importante. Den pasado Dios a guia su pueblo, su palabra i e profeta. Ta pa su pueblo por ta stabil, pa su pueblo no wòrdu gañá pa e enemigu, esta Satanas. Awe ta mesun kos. P'esei Señor ta sigui avisá ku sigui spièrta su pueblo na es momentunan aki. For di aña 1844, Dios a utilisá e persona Elena G. de White komo su mensahero pa manifestá su boluntat na e iglesia i na e mundu ku ta bai pèrdí. Pa medio di su obra oral i skibí, personanan inkontabel a haña un kaminda di pas ku Dios. Sumamente importante. Pasobra ora bo haña e obranan aki di e profeta, ya ku Dios a permitié skibi, e persona mes en persona humano no ta ei mas, pero e obranan ku Dios a permitié wòrdu skibí ta sigui nan kurso, sigui nan kaminda. Anto e obranan ei ta papia. E ta avisá nos tur e moveshonnan di e mundu aki. E ta avisá nos kon pa stablesé tambe un mihor hogar. Asina diferente puntonan Dios a komuniká kuné pa su pueblo por tin éksito. Segun ku nos sigui analisá tur e karakterístikanan ku ta identifiká un profeta yamá pa Señor, ya e personahe aki tabata tin. Pasobra pa bo ta un profeta yamá pa Dios, tin sierto karakterístikanan ku mester tene kuenta kuné. Anto e personahe aki tabata tin tur e karakterístikanan aki. Ta p'esei bo ta rekonosé ku e ta un profeta di Dios. Ban wak e karakterístikanan. Manera, Fidelidat na e Palabra di Dios. Fe den Hesus komo Salbador. E tabatin tur e karakterístikanan. Rekonosementu di Dios, rekonosementu di e Dies Mandamentunan i e fruta di e Spiritu. E tabata tin e karakteristikanan aki. Nos ta haña den e bida i e obra di e mensahero aki i su posishon den relashon ku e Beibel, e mes ta splika ku e siguiente palabranan, Den su Palabra Dios a komuniká na hende e konosementu nesesario pa salbashon. Mi amigunan, apesar ku e enemigu, esta Satanas, ta buska mundu pa koe den gara pa gaña, komo pueblo di Dios, nos tin e gran responsabilidat pa presentá e mensahe manera Dios a duna, den su totalidat. Hopi ta usando e obranan di e profeta aki. Pa medio di e obra di e profetanan aki, nos sabi e strategianan di e enemigu. E palabra ku e spiritu di testimonio di Hesus ta kamna huntu. Pasobra Dios ku a stablesé esaki. I Dios ta sigui mustra nos na es momentunan aki. Mester aseptá e Skrituranan Santu komo dotá di outoridat apsoluto i komo revelashon infalible di Su boluntat, e profeta ta bisa den Conflicto de los Siglos. Nan ta konstituí e regla di e karakter. Nan ta revelá na nos doktrinanan i nan ta e norma di e eksperensia religioso. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia, pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. Dos Timoteonan tres dieseis i dieshete i Conflicto de los Siglos, página nuebe. Mi amigunan, por ehèmpel e obra di Conflicto de los Siglos, si bo ke sa e strategianan di e aliadonan di e mundu aki den e obra Conflicto de los Siglos, ta importante pa bo por busk'é. Den kasnan di e Palabra di Dios, nos por bai den e kasnan ku ta bende Palabra di Dios i e obranan di Spiritu di Profesia di Adventista di Shete Dia, bai buska e obra Conflicto de los Siglos, pa bo sa presisamente kiko ta pasando den e ultimo oranan aki. Pasobra tur lokenan ku ta pasando ku e mundu aki, ku tur e moveshonnan aki, ya ta revelá a kaba. Komo pueblo di Dios, nos ta na altante di esakinan. Nos no mester tin pániko pa futuro, pasobra nos sabi kiko ta bin. Un kos ku nos mester tene kuenta kuné, pa nos ta bon ku Dios i pa nos sigui avansá dilanti, pasobra nos éksito ta sigur. Mi amigunan, ora nos ta sigui analisá e Palabra di Dios, Den e Iglesia di Dios tabatin epokanan den kua no solamente a yama hòmbernan, sino tambe muhénan fiel pa transmití mensahenan di vital importansia i amonesashon. Por ehèmpel, pasobra tin hende ta kuestioná ku Dios ta usa un hende muher Sí, Dios a usa hende muher den pasado komo profeta tambe. I awe den último ora tambe e Señor a usa un hende muher komo profeta. Ya e personahe den persona no t'ei mas, pero e obranan t'ei. Pasobra ta Dios su konsehonan, ta Dios su spièrtamentu. Ta meskos ku e Palabra di Dios, e hendenan ku Dios a usa pa skribi e Palabra no t'ei mas. Pero e palabra ta ei, pasobra ta Dios su spièrtamentu. Anto awe Dios ta papia mesun kos ku nos. Por ehèmpel, ora nos mira den Éksodo diesinku 20, e ta bisa lo siguiente, E ora ei Miriam, e profeta, Aron su ruman muhé, a kohe un tamburei den su man, i tur e muhénan a sali su tras ku tamburei i ku bailamentu. Den Huesnan kuater kuater e ta awor Débora, un profeta, esposa di Lapidot tabata husga Israel e tempu ei. Ke men di nan tabata profeta, hende muher. Ya, ke men di esunnan ku ta kuestioná ku Dios ta usa hende muher komo di un balor tan importansia, sí. Dios a hasié den pasado, Dios Dios ta hasié den último ora aki tambe. Anto Señor ta sigui mustra nos. Den Dos Reinan 22 dieskuater ta bisa, Asina sarsedote Hilkias, Ahikam, Akbor, Safan i Asaías a bai serka Hulda, e profeta muhé, esposa di Salum, yu hòmber di Tikva, yu hòmber di Haras, wardadó di e kashi di warda paña. Awor Hulda tabata biba na Jerusalèm den e di dos bario, i nan a papia kuné. Dios a usa hende muher? Sí. Pasobra Dios a permitié wòrdu skibí pa nos haña e konosementu aki. Anto Dios ta sigui mustra nos. Den Lukas dos 36, I tabata tin un profeta, Ana, yu muhé di Fanuel, di e tribu di Aser. E tabata ta di edat hopi avansá, i el a biba shete aña ku su esposo despues di e dia di su matrimonio. Echonan 21, nuebe ta bisa, Awor e hòmber aki tabata tin kuater yu muhé bírgen, kendenan tabata ta profeta. Ke men esnan ku ta kuestioná komo hende muhé komo profeta ku Dios ta usa nan, laga nos stòp di kuestioná. Si nos skucha na e bos di Dios. Anto na es momentunan aki Señor ta sigui mustra nos. Por lo tanto, e berdadero iglesia lo balorá e don aki aktualmente i lo risibí su siñansanan ku gratitut i lo obedesé nan. Ta p'esei e pueblo di Dios tin e profeta di Dios i e ta sigui su konsehonan. Ta Elena G. de White. Ora bo analisá e obranan aki, ken ta kontradusí e Palabra di Dios? Ken ta bai kontra e mandamentunan di Dios? E ta un sirbidora fiel di Dios. Mi amigunan, den e obranan aki tin asina tantu sabiduria ku Dios a permití wòrdu skibí pa spièrta e pueblo pa nos no kai den engañonan di último oranan aki. Señor ta yamando nos pa nos pone atenshon. Manera e rei a bisa, Pone boso konfiansanan den Dios i pone boso konfiansa tambe den su profetanan pa boso prosperá. Den último oranan aki Dios ta bisando mesun kos. I ora nos sigui analisá, Señor ta bisa, Ora un iglesia no ta balorá òf menospresiá e don aki, e ta menospresiá e kaminda riba kua Dios ta deseá gui'é. Gui'é ku siguridat i bendushen'é. Por ehèmpel, ta bisa nos den Proverbionan 29, versíkulo 18 i Dos Krónikanan 20, 20. E ta bisa lo siguiente. Proverbionan 29, 18 ta bisa, Kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai, ma felis ta esun ku ta warda lei. Ora nos neglishá di skucha na e bos di e profeta ku Dios a stablesé den su pueblo, e pueblo ta laga tur frena bai. Anto Dios ta yamando su pueblo bek pa nos bai n'e liña manera Dios a stablesé. E palabra i e testimonio di Hesus ta bisa. Tur spièrtamentunan ku bini den e formanan manera e liña ku Dios a stablesé ta yega ku gran outoridat. Mi amigunan, Señor ta yama nos pa nos bin bek na e liña. I ora nos sigui mira pa nos bai terminá, e ta bisa, den Dos Krónika 20, 20, I nan a lanta den e tempu ei meinta trempan, i a sali bai na e desierto di Tekoa. I ora nan a sali bai, Josafat e momentu ei a para i a bisa. El a para, el a bisa pa yama e pueblo su atencion. Scucha, o Huda i habitantenan di Jerusalem! Boso scucha, awe Dios haci mesun yamada. Pueblo di Dios di ultimo ora, boso scucha! Pone boso confiansanan, pone boso confiansa den Dios, pa boso, ya, lo ta stablesí. Pone boso konfiansa den su profetanan i prosperá. E palabra i e testimonio ta kana huntu. E spièrtamentunan ku mester bin dilanti ta e palabra i e testimonio ta bisa. Dikon? Pasobra ta esei ta e liña ku Dios a duna. Tur spièrtamentu ku mester yega na e pueblo di Dios mester yega e palabra i e testimonio ku te spiritu di profesia ta bisa. E spièrtamentunan ora nos ta spièrta segun e liña di Dios, e spièrtamentu ta yega ku outoridat, pasobra Dios ta tras di su palabra. Anto Dios ta sigui mustra nos. Dios a mustra nos esaki den Dos Krónika 20, 20, pa asina pa nos por yega na e punto i komprondé esaki. Mi amigunan, Dios ta yama nos bèk na e liña. I esnan tambe ku no tabatin konosementu di esaki. Simpelmente Señor ke spierta nos. E palabra di Dios, e segun Revelacion 19, 19 10 ta bisa nos ku e spiritu di profesia, testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia, pa nos pone atencion na dje. I awe Señor a mustra nos e importancia di e profeta. E profeta di Dios den ultimo dia ta Elena G. de White, ku Dios a usa. E personahe no t'ei mas, pero e obranan ku Dios a permití wòrdu skibí t'ei te na ultimo momento. Meskos ku e Palabra di Dios t'ei, e personanan ku Dios a usa pa skibi e Palabra no t'ei mas, pero e Palabra t'ei. E obranan aki mester kana huntu. Ku bon Dios por yuda nos. Ku bon Dios por sigui spierta, sigui konsientisá kada un di nos, ku mi tambe den, pa nos adaptá nos mes na e liña ku Dios a stablesé pa nos lo ta stabil, tambe pa nos por prosperá, siguiendo e liña di Dios. Tur e strategianan ku e enemigu ta bin kuné oranan aki, ku tur e aliadonan ku nan ke forma aki, ya nan a wòrdu revelá kaba. Nos ta un pueblo tin tur spiertamentu. Laga nos pone atencion y spierta e otronan cu nos sa. Cu bon Dios por bendiciona nos. Mi ta cera cu un palabra di oracion nes momento aki. Danki Tata un bia mas pa bo gracia, bo misericordia. Danki Señor na manera cla Señor cu bo ta duna bo palabra. No tin nada skondí, Señor, pa bo yunan. Tur kos, Señor, ku bo a bisa den bo Palabra, bo ta hasi nan kla. Asina, Señor, kada un ku aseptá bo komo nan Salbador personal, pa kada un di nos, Señor, por sigui e liña ku abo a stablesé, pa nos por ta stabil i tambe, Señor, pa nos por prosperá. Tata Santu, nos sabi, Señor, ku bo gran dia ta yegando. E momento sero ta yegando pa e planeta Tera aki. E pueblo di Dios tin un responsabilidad pa proclama bo Evangelio, Señor, pasobra e mundo ta den un gran engaño. Pero segun bo Evangelio ta yega, e ta habri mente cada un, Señor, ke sigui bo y tin bo como nan Salbador personal. Tata Santu, E pidi bo, Señor, bo gracia i bo misericordia. Sigui abi promindanan, Señor, pa nos avansa cu e spiertamentu. Pa otronan tambe, Señor, por yega na conocimentu prome cu gracia termina. Danki, Tata. Keda cu nos, cu pordon di nos picanan, den nomber di Jesus. Amen.